Ибн СагӀид Худриясда бицунеб буго, разияллагьу гӀангьу, аварагас абун, ман къала, щив чи вугони жинца абураб. Гьанже гьаб буго, хадур рачӀине, нилъер Шазалил тӀарикъаталъул истигъфар. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه, ин абун жинца абурав, خمس مرات, гьаниб буго, щуго нухалъ абунигицинила, щуго нухалъ абунигицин, غفرت له وإن كان عليه مثل زبد البحر. Гьесул мунагьал чурулила, ралъдалъ порохъан гӀемер ругелицин. Щуго нухалъ къагӀидаялъ астагъфируллагь абунигицин. Нилъер абунани, Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго, Аллагьасе рецц буго. Нилъер кодоб щун буго гьеб гӀакъил, 100 нухалъ абуна нилъеца, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه абун, цо къоялъ. Радалисаги 100 нухалъ абуна къандиги. Гьеб цинги нилъго лъикӀал лъугьун, цо нилъедаго божи букӀинаги гуреб, нилъеда нахъа цӀакъ чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀи руго, Аллагьасда цебе жидер кутакаб бергьараб къадру бугел. Гьевги гьаб Шазалил тӀарикъаталъул имам Абул ХӀасан Шазали вуго, къаддасаллагьу сиррагьу. Гьединав имамасул нухалъ нахъе лъун, абуна нилъеца, щуго нухалъцин абураб мехалъ гьагъадин мунагь чурулеб, гьаб истигъфаралъул къагӀида нилъеца абулеб буго, 100 нухалъ, 100 нухалъ къагӀида. Гьединаб бергьараб рахӀмат-нигӀмат буго Аллагьас лъие кьун, Аллагьасе рецц буго халатаб. Цо нухалъ гьанив муясир вукӀана, бакълъухъа кӀудияв СагӀад ХӀасан МухӀаммад, къаддасаллагьу сиррагьу. Дос абун буго, МухӀаммад ГӀарифида, къаддасаллагьу сиррагьу, ХӀасан ХӀасан васасда: «Я МухӀаммад ГӀарифин, гьаб тӀахьада бицунеб, гьадин цӀакъ тӀахьад бицунеб, гьеб тӀарикъат, гьебги нилъер кодор ругел цо унищилан». Досул абулеб магӀна букӀана, тӀарикъат тӀахьада цӀакъго бицун вугелъул хӀакъикъатха, патагьат эхел тӀарикъаталъул рукӀи баян гьабун. Гьанже цо нилъ гӀадин чагӀазе щолеб жо гурищ гьеб бугеб, гьедигӀан буго эхедегӀан тӀарикъатил абураб магӀна букӀана суал жаниб. Уй, уй, амма МухӀаммад ГӀарифица, къаддасаллагьу сиррагьу, цо бугин абун. Аварагас абулеб буго: «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». ТалихӀ рохел бугин гьев чиясе, къиямасеб къоялъ нилъер хъварал гӀамалал цере рахъараб мехалъ, гьеб катада жинда батарав гӀемераб жинца бачараб истигъфар ва астагъфируллагь абиялда истигъфар абулда. Гьанже гӀемераб гьеб батарав чиясе цӀакъ талихӀ рохел буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас рагӀи буго. Гьединцинги дов тӀадегӀанасин абун буго, бокьулин гӀамал даимго гьабулел гӀумру Аллагьасе. ТӀадегӀанас бокьулин буго даим гьабулел гӀамал, дагьаб букӀаниги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасе бокьулин даимаб гӀамал, дагьаб букӀаниги. Нилъеги хӀецинги гьеб тӀарикъалъул вирд, нилъер тӀаде босараб жо бугеб. Гьеб тӀубачӀого нилъер чехьулъ буго. Къаси мацӀ щвараб нилъер гьеб тӀубачӀого. Гьеб тӀубан гурони, щиб гӀамал гьабун гьеб тӀубан хӀаракат бахъула. Гьединцинги, валлагь, гьаб даим нилъеца абулеб бугеб гьаб истигъфар, жакъа нилъерги, сесиги, несиги цо бухгалтеризе букӀуна годовой отчёт гьабулеб. Дунцинги щиб къоялъги, щиб анкьалъги, щиб моцӀалъги гьабураб жо, жубун-жубун гьабуни, гӀемер бакӀалъунцинги. Сунда багьа гуро, нилъеца къоялъ ахираталде, гьадинг-гьадинг ин руго ахираталде, гьанив чи хутӀуларо. Рахъин Аллагьас цере, лъезе руго цере нилъеца хъварал, лъезарул гӀамал хъварал татал. Гьеб гьединаб гӀемераб истигъфар аварагас абураб рагӀи буго гьеб. ГӀемер бати сунда багьа гуро гьев чиясе.